Tere õhtust! On esmaspäev, 9. veebruar. On jälle lugemise aeg. Ma olin natuke eemal. Käisin lõõgastumas, sest ennast ei tohi ära unustada selle elu juures, mis siin meil on. Ja loeme siis täna edasi. Oleme jõudnud juba 66. leheküljeni. Päris palju. Päris poolt veel ei ole, aga. Nii, ja täna siis alustame lugemist. Mis siis, kui loobuksid armastusest ja asendaksid selle tänutundega? Tänulikkusega ei kaasne mingit arvustamist. Armastusega võid arvustamine küll kaasas käia, aga tänutundega koos ei saa esineda mingit arvustamist. Võib olla tänulik isegi mõnele valetajale. Sa ei arvusta fakti, et nad valetavad, vaid üksnes teadvustad endale seda. Ma võin olla tänulik valetajate eest, sest tean alati, et nad mulle valetavad. Ma ei oota neilt, et nad mulle tõtt räägiksid. Olen tänulik nende valeliku iseloomu eest, sest tean, et ei pea neid usaldama. Ma ei pea pimesi uskuma, et nad mulle tõtt räägivad. Kui sa kellegi vastu tänu tunned, aitab see su olemusel avarduda. Kui sa kellegi vastu armastust tunned, võib see tekitada arvustamist. Metafüüsilises kogukonnas räägitakse sageli tingimusteta armastusest. Tingimusteta armastus saab aga esineda ainult seni, kui sa ei tee midagi valesti, sest siis muutub su tingimusteta armastus vägagi tingimuslikuks. Sa ei pea elama oma emotsioonidest lähtuvalt. Enamik inimesi püüavad oma armastust tõestada suurte emotsioonide näitamisega. Ma olen imeline partner, sest mul on sinu vastu nii tugevad emotsioonid. Mida see tähendab? See on alati tõestuseks, et emotsioonid on sinu olemusest tähtsamad. Mis siis, kui oleksid lihtsalt tänulik nende inimeste eest, kes su ellu on tulnud? Püüa öelda, ma olen sinu eest tänulik. Olen tänulik selle eest, kes ja mis sa oled. See ongi tõde, mida sa väljendad iga kord, kui ütled, ma armastan sind. Kui sa ütled lapsele, et oled tema eest tänulik, siis mõistab ta väga hästi, mida sa sellega öelda tahad. Kui sa ka ütled, ma armastan sind, ootab ta sellele järgnevat laksu, sest iga kord, kui vanemad last karistavad, kuuleb tema. Ma annan sulle laksu sellepärast, et sind armastan. See tekitab lapses segadust, mitte armastust. Kirglikud suhted. Kas tahad tõesti endale kirglikku suhet? Kirglikkusega on see probleem, et kõnealune sõna pärineb kreeka keelest ja tähendab algselt kannatamist. Üheks kire sünonüümiks on passion, sõna, mida kasutati Kristuse ristilöömise kannatusloo kirjeldamiseks. Kas tahad, et ka sind lüüakse oma suhte ristile? Kas usud, et pead armastuse nimel kannatama? Oled sa kunagi olnud kellegagi nii kirglikus suhtes, et te ei suutnud teineteisest käsi eemale hoida? Kuidas see suhe lõppes? Tõenäoliselt ütleksid, et halvasti. Põhjus on selles, et kirglikkus tähendab kannatamist. Kui sa oled kellegiga kirglikus suhtes, võiksid esitada järgneva küsimuse. Kas nüüd on käes minu kord see inimene tappa või on tema kord mind tappa? Kirg pole kindlasti midagi sellist, mida suhtelt tahta. Tegelikult tahad sa rõõmu ja rahu, mis käib kaasas toetava, hooliva ja üksteise avardava suhtega. Häda on selles, et väga vähesed tahavad oma elus kogeda midagi lihtsat, loomingulist ja avardavat. Nad tahavad hoopis kirke. Paarisuhte loomine. Sellist asja nagu paar ei ole olemas. See on suurim vale, mida võimalik luua. Öelda endale, et võid endale leida partneri või paarilise.
Ei, te olete kaks isikut, kes on võimelised koos elama. Kui sa teed endast kellegi paarilise, lood sellega piirangu, sest kõik see, mis ei ühti sinu arvates paari mõistega, peab suhtest kaduma. Paari suhte loomiseks peavad mõlemad osalised olema pidevas arvustavas hoiakus ja otsustama, kas nad võivad paarina mingit kindlat moodi käituda või olla. Sinu eriline kaaslane. Erilise kaaslase leidmine on müüt. Tegelikult on igaühel vähemalt 8000 võimalikku erilist kaaslast. Kas see tekitab sinust kergema tunde? Kuidas saaks asi küll veel paremaks minna? Ära püüa leida enda jaoks seda üht erilist inimest. Tegelikult oleks parem otsida selliseid inimesi, kes võnguvad sinuga ühel lainel. Võnkeline ühilduvus esineb nende inimeste vahel, kellel on tõeliselt suurepärane suhe. Nad on võnkeliselt niivõrd ühilduvad, et sa ei suuda isegi ette kujutada olukorda, kus nad omavahel koos poleks. Sellist võnkelist ühilduvust võib kogeda ka samasoolise inimesega. Aga see ei tähenda, et peaksid selle inimesega seksima. Kui sa aga siiski juhtud temaga seksima, siis palun väga. See on vaid boonus, mitte tingimus võnkelise ühilduvuse saavutamiseks. Enamik inimesi tahavad endale kaaslast, kes vastab kõigile nendele nõuetele, aga see on pöörane ootus, mille on meile peale surutud kontekstuaalne reaalsus. Võid võnkelist ühilduvust tunda ka sõbraga, kes sinu arvates lihtsalt on imeline, ning ühtlasi võid ühilduvust tunda ka inimesega, kellega seksid ja koos meeleolukalt aega veedad. Miks otsida seda kõike vaid ainsalt inimeselt? Kui sa tahad ühe inimese juurest leida kõiki neid omadusi, siis kui palju arvustamist pead sa selleks tegema? See nõuab tohutult energiat. Ja kas on üldse olemas sellist inimest, kes sinuga ideaalselt ühilduks? Ei, sellest hoolimata püüame vägisi luua endale ideaalset kaaslast, nagu peaksime ta mingil moel ka päriselt leidma. Kas sa soovid abielluda? Abielu on midagi sellist, mille inimkond ühel hetkel lihtsalt otsustas leiutada. Me lõime abielu selleks, et meile kuuluv omand seaduspäraselt mööda pereliini pärandada. Abielu oli kiriku ja riigi sünnitis, mis võimaldas meil omandi järglastele edasi anda. Abielu kogu mõte seisneski selles, et sinu järeltulijad saaksid pärast su surma endale sinu vara. See oligi algselt abielu ainus eesmärk. Siis aga sai abielust midagi tähendusrikast ja just nimelt see ajabki su närvi krussi. Toimivas abielus või suhtes pole iseenesest midagi halba, aga kogu see mõtteviis, et abielu on iseenesest mingi eesmärk, seisneb tavaliselt sulle sisendatud eelarvamustes. Sind on sunnitud arvama, et lapsepõlve lõppedes tuleb esmalt leida töö ja seejärel abikaasa ning sulle ei anta selles mingit valikut. Tegelikult on nii, et enamik humanoide on suhte eest tänulikud umbes esimesed 8 nädalat. Kui feromoonide mõju lakkab, kaob ka nende huvi. Siin on veel üks võimalus. Suhtele lähenemiseks võib astuda oma võimaliku kaaslase juurde ja öelda: ma tahaksin tõesti sinuga suhtesse astuda. Kas võiksin sinuga 8 nädalaks kokku kolida? Pärast selle aja möödumist näeme, kas tahame päriselt kokku jääda. Aga arvesta sellega, et 8 nädala pärast ma lahkun. See inimene ongi need 8 nädalat täiesti sinuga ühel lainel ja kui aeg täis saab, siis mine kindlasti tema juurest minema. Ära jää pärast 8 nädalat temaga kokku, vaid seepärast, et loodad edasi lakkamatult seksi saada. Pärast 8 nädalat lõpeb kõik. Niimoodi see asi lihtsalt käib. Mis põhjusel peaks piiritu olend üldse astuma pikaajalisse suhtesse?
Me püüame anda sulle asjakohast teavet sinu praegusest olukorrast, et sul oleks valikuvõimalus. Me ei taha, et hakkaksid end pidama valeks oma vaatenurga eest, et suhe on mõeldud vaid lõbu jaoks, mis ongi sinu jaoks tegelikult ehtsam vaatenurk kui abielu. Tahame sind teadlikuks muuta sellest, et sulle küll meeldib romantika, aga mitte suhe. Sulle ei meeldi see osa suhtest, mis nõuab pesu ja nõude pesemist. Kas tahaksid tõesti sama inimesega pikaks ajaks kokku jääda? On sinu elus kedagi sellist, kellega tahaksid veeta kogu oma vaba aja? Üks psühholoogiaprofessor palus kord oma õpilastel kirjutada vastuse järgnevale küsimusele. Kui sa oleksid kellessegi hullupööra arvanud, siis kui mitu protsenti oma ajast tahaksid sa selle inimesega koos veeta? Enamik vastuseid jäid 75 ja 80% piiresse. Kui suure osa sinu 24 vabast tunnist moodustab 75%, 18 tundi. Kas tahaksid tõesti 18 tundi kellegagi koos veeta? Tavaliselt magad sa 8 tundi ööpäevas, mis tähendab, et selle vahemiku jooksul väldid sa isegi iseendaga koos olemist. Nii et kuidas kõlab mõte kellegi teisega iga päev 8 tunni ehk kolmandik oma elu veetmisest? Huvitava või igavana? Mõtle kolleegidele, kellega koos veedad sa enamiku oma päevast. Kui paljudega neist meeldib sulle läbi käia ka tööväliselt? Mitte eriti paljudega. Tegelikult piisab sellest, kui veeta ükskõik millise inimesega 2,5 tundi päevas. Kui veedaksid kellegiga koos 2,5 tundi sisukalt aega, kas sellest sinu jaoks piisaks? Jaa. Lastega aja veetmisel piisab isegi 20 tegusast minutist. Seejärel hakkavad lapsed sind tüütama ja sa tahad teha midagi, mis oleks eeskätt sinu jaoks lõbus. Pikaajaline suhe ei ole meile kui humanoididele lihtne ettevõtmine, välja arvatud siis, kui oleme koos kellegi tõeliselt erakordsega. See peaks olema keegi, kes on alati valmis muutuma ja alati valmis vaatama, mida ta veel vallutada suudab, mida veel muuta suudab ja milleks saada võib. Sellistega on meil lõbus koos olla, sest päeva lõpuks on temast saanud teistsugune inimene. Inimene, kelle kõrval sa hommikul ärkad, erineb tublisti sellest, kelle kõrval õhtul magama lähed. Paraku on väga vähesed valmis seda päriselt tegema. Nad püüavad püsida samas kastis, kus partner nende arvates neid hoida tahab. Aga sulle kui humanoidile muutub see juba 2 päeva pärast tüütuks. Hakkad mõtlema. Ma tean, et mulle peaks see meeldima, aga miks ma küll seda vihkan? Neil kaaslastel, kes on pidevalt valmis muutuma, on imeline kooselu. Nad ei piira üksteist, vaid aitavad hoopis üksteisel avarduda ning panustavad teineteise ellu. Nad aitavad oma kaaslase olemusel paremini avalduda. Nad ei püüa säilitada järjepidevust ega üht ja sama olemist. Nad ei püüa oma kaaslast enda omaks pidada, ei muutu armukadedaks ega takista oma kaaslase muutumist ja arenemist kartuses, et ta lahkub ja leiab kellegi teise. Häda on selles, et kui sa püüad takistada kellegi sind maha jätmast, jätad sa sellega end ise maha. Kuni surm meid lahutab. Tüüpilise humanoidina tähendab pühendumus sinu jaoks midagi sellist, mis on igavene. Kui sa ütled, kuni surm meid lahutab, siis mõtled seda ka tõsiselt. Pole tähtis, kas sa abielu lahutad või mitte. Selle, kuni surm meid lahutab, osa täidad sa kõigest hoolimata. Astud abiellu iseendana, aga muutud ühel hetkel selliseks inimeseks, kes su kaaslasele ei meeldi. Lõpetad abielu, sest sa ei meeldi oma kaaslasele ja tema ei meeldi sulle ning seejärel oledki sa taas selline, et võid iseendale meeldida.
sa ei mõista, miks sa sellele teisele inimesele enam ei meeldi, sest sa ei pidanud kinni oma pühendumusest. Lubasid selle inimese eest igavesti hoolt kanda ja seda sa teedki, sest oled üks neist rumalatest humanoididest, kes on oma sõna peal. Häda on selles, et sina kui olend ei sure iial ja sellest tulenevalt oled sa üle kogu maailma andnud umbes 8 miljardit samasugust lubadust. Iga uue lubaduse andmisel tekib sul uus, kuni surm meid lahutab vaatenurk. Võid teha valiku lõpetada selle kordamine, kui loobud kõigest oma lubadustest, vannetest, tõotustest, kinnitustest, kohustustest ja ausõnadest kellegi eest igavesti hoolt kanda. Kõigest sellest loobumine on suur kink nii sulle kui ka teistele, sest siis hakkavad teised iseenda eest hoolt kandma ja nõnda hoolitsedes võivad oma ellu tõmmata kellegi, kellega nad tõeliselt tahaksid koos olla. Kas tahaksid loobuda kõigist oma lubadustest, vannetest, tõotustest, kinnitustest, kohustustest ja ausõnadest kellegi eest igavesti hoolt kanda? Kas võiksid palun hävitada ja olematuks teha kõik selle kotsiljon korda? Kas jah? Tänan sind. Õige ja vale, hea ja halb, pott ja pokk, kõik 9, lühidalt poisikesed ja veel. Mida see viimane lause küll tähendas? Seda väljendit kustutatakse Accessi programmis kutsutakse kustutuslauseks, mille abil saame puhtaks teha need valdkonnad oma elus, kus oleme tupikusse sattunud. Kümnes peatükk, kustutuslause, nüüd tulebki sellest juttu. Pott, pokk, õige, vale, head ja halb, pott ja pokk, kõik 9, lühidalt poisikesed, povadid ja veel. Aga see kustutuslause on natukene täiustunud ja ma arvan, et ma seda ei loe enne, kui ma selgitan välja, mis täiustus sellel on juurde tulnud. Et siis ma loen nagu õigesti. Selles mõttes, et see lause on natuke pikemaks läinud. Vaat nii, et sellega ma siis tänase lugemise lõpetan ja homme ma ei saa lugeda, sest homme ma olen tööl, aga kolmapäeval olen täitsa olemas. Head õhtut!